Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon iani gitalgipa video-ona. Angni biming Grewel B Marak ong·a aro na·simang nienga angni YouTube channel Christian Kurang. Da·alni ia video-o na·simangna Lucifer-ni gimin agananggen. Video-ko namnika ong·ode like ka·atbo, share ka·atbo aro ia channel gital ong·a. Namnika ong·ode subscribe ka·e dakchakatpachina na·simang mol·molatenga. Video-ko a·bachengatna hai. Salgi aro a·gilsakko ong·atani ja·mano Gitel an·tangna dangdike on·na gita salgio sa·grerangko tarina chanchiaha. Ua skanggipa sa·gre Lucifer-ko tariaha. Uni ja·mano Michael, Gabriel aro uni ja·mano bang·a sa·grerangko tariaha. Pilak tarigimin sa·grerangoni Lucifer bilakbatgipa, seng·batgipa aro gipinrangna bate nitobatgipa ong·achim. Lucifer-ko Gitel pilak sa·grerangni kosako donaha. Lucifer pilak sa·grerangko dilachim aro ua Gitelni mikkango chadenge una dangdike on·gipa, Gitelko ring·mitelgipa aro Gitelko olakkigipa ong·achim. Lucifer-o an·tangni be·en bimangko dingtangatna aro sakgipinni bimangko ra·ani bil dongachim aro ua bilchin Lucifer skanggipa askini bimangko ra·aha. Ua aski namen ching·engachim, uni gimin Lucifer-ko Shining Star ba ching·enggipa aski ineba mingaha. Lucifer-ni gimin indakeba agana, uko wa·aloniko tariaha ine. Lucifer ching·gipa sonani singhasono asongachim. Lucifer pilak sa·grerangni dilgipa, Isolni mikkango chadenggipa aro seng·batgipa, nitobatgipa ong·anio ua an·tangko rasong dakna a·bachengaha. Sal salantian uni rasong dakani batroroaha aro salsao ua Gitelna bamna sikjaha. Gitelni niamko manina sikjaha aro an·tangna gangbinge aganaha. Salgini sa·greranga an·tangna mamingkoba dakna amjama, ba an·tangna nama ba namja mamingkoba seokna amjama. Lucifer indake chanchie ua niamko manijaha aro Gitelni singhasonko dokol ka·na ua chanchiaha. Bang·a sa·grerangan Lucifer-ni nitoanina, uni bilakanina aro uni seng·anina Lucifer-ko namnikachim. Lucifer pilak sa·grerangna an·tangni namgija chanchianiko aganaha aro uaba Isol gita ong·na ama ine pilak sa·grerangna aganaha. Salgini bakgni sa·grerangoni baksa sa·grerang jemangan Lucifer-ko namnikachim, uamang Lucifer baksa ong·aha. Lucifer uni sa·grerang baksa salgini singhasonna dakgrikna am·aha. Salgini bakgnioni baksa sa·grerang Isolna dakgrikaha. Isolni sa·grerangko Michael sa·gre dilachim. Lucifer an·tangni pilak sa·grerang baksa Isolni sa·grerangko dakgrikaha. Salgio ru·uta somairangna aiao inmanpilgipa dakgrikani ong·engachim. Sa·grerangni grangrang mikka wa gita ga·akengachim, unon Lucifer Isolko dakgrikna re·angaha. Indiba Gabriel sa·gre Isolni mikkango dongsoengachim. Gabriel Lucifer-ming to·susaode Lucifer-ni mikkango mamingba ong·jachim, indiba Gabriel sa·gre Isolni bimingo dakgrikaha. Michael Lucifer-na aganengachim ia dakgrikaniko dontongna aro Isolona gisik pil·bachina, indiba Lucifer Michael-ko ka·onangbee Michael-ko dakgrikna dal·gipa dragon-ni bimangko ra·aha. Jeko nike bang·a sa·grerang kenbeaha. Michael dakgrikao amjaengachim, indiba ua Isolo ka·donganiko gimachaha aro Isolo ka·dongachi ua Lucifer-ko cheaha aro Lucifer aro uni sa·grerangko a·gilsakona galonataha aro uni nitoaniko Isol uoniko ra·angaha, jeo ua gangbingachim. Da·o ua namen nina kenbegnigipa aro mitchibegipa ong·aha. Isol Lucifer-o sing·aha, ia dakgrikani mai orto ong·aha aro ia dakgrikanio mai namgniko man·aha? Lucifer aganchakaha, a·gilsako na·a je mandeko tariaha, uamang nang·ko Isol ine ra·jawa. Anga uamangko dakmajogen aro an·tangko uamangni raja ine parakatgen. A·gilsako anga sason ka·gen. A·gilsakni manderang namgijako dakgen aro nang·ni ge·etako manijawa. Isol norokko tariaha, Lucifer aro uni sa·grerangko sasti on·a. Noroko Lucifer-ko bilsi 5000-na jinjilichi kae sasti on·aha. Lucifer noroko dongeba a·gilsakona re·bana man·achim. Ua mande jatko namen mitchibeachim aro indaken ua Adam aro Hobako skanggipa papo ga·agataha. Aro ua a·gilsakni bon·kamgipa salrangonan mande jatko dakmajogen aro namgijako dakatgen. Lucifer pilak sa·grerangna bate bilakpatgipa, seng·patgipa ong·eba ua dakgrikao amna man·jaha, maina ua Isolni kosako bobil dake chakataha. Ripengrang, iarang baksan da·alna donsogimin kattarang bon·aha. Video-ko namnika ong·ode like ka·atbo, share ka·atbo aro ia channel gital ong·a. Nisoenggipa sakantikon anga indake mol·molata. Channel-ko subscribe ka·e dakchakatpachina. Pilakkon mitela aro pilaknan Jisuna rasong.